C'était mon amoureux. Le 3 janvier dernier, Igor Bogdanov est mort à l'âge de 72 ans des suites du Covid-19. Plongé dans le coma quelques jours plus tôt, l'ancien animateur de Temps X n'a jamais su que son frère Grishka, qui n'était pas vacciné lui non plus, s'était éteint lui aussi quelques jours avant lui. Mort à 6 jours d'intervalle, CIST ensemble qu'ils vont reposer dans le petit village de Saint-Lary situé dans le Gers, là même où ils ont vu le jour. Un lieu très symbolique qu'ils vont rejoindre, tandis que leurs obsèques se sont déroulées lundi 10 janvier en l'église de la Madeleine à Paris. Parmi les personnalités présentes, Cyril Hanouna, qui était proche des frères Bogdanov, mais aussi Luc Ferry, ainsi qu'Amélie Bourbon de Parme, l'ex-femme d'Igor Bogdanov, avec qui il a eu 2 enfants. Mais aussi Julie Jardon, sa dernière compagne, qu'il avait rencontrée en 2015. À l'époque, la jeune femme alors âgée de 20 ans était tombée sous le charme de celui qu'elle décrit comme un pilier, qui l'a notamment aidé à traverser des moments difficiles, comme la mort de sa mère en 2020. Malgré des séparations, notamment une plainte déposée par Julie Jardon en 2017 et des disputes, les deux amoureux sont toujours restés proches. Si bien qu'elle a laissé dans son cercueil des objets symboliques. Julie Jardon, dévastée par la mort d'Igor Bogdanov, j'ai déposé des photos dans le cercueil. Laisser une trace de ce que nous avons été l'un pour l'autre. Pendant 7 ans, a-t-elle ainsi confié à Gala, elle à l'avenir fait désormais un peu peur sans Igor Bogdanov. J'ai perdu mes repères, j'appréhende le lendemain. Les 3 premiers jours après sa mort, je suis allé me réfugier chez ma meilleure amie, confie-t-elle, précisant avoir alors fait bonne figure pour retarder le sentiment de sa perte. Mais quand je me suis retrouvé seul, j'ai été dévasté. Je passe des nuits blanches. Je pense à tous ces moments, à tous ces petits déjeuners que je prendrais sans lui, souffle Julie Jardon, qui a éteint son téléphone plusieurs jours après la mort de son compagnon. Loading DJ.